Salam sejahtera, salam negaraku Malaysia, dan salam madani. Saya ucapkan terutama sekali kepada pensyarah, yaitu Madam Nurihan binti Mustafa. Saya Miksul Victor akan menerangkan atau berkongsi tentang etika dan peradaban dalam kepelbagaian tamadun. Oke, ini adalah isi kandungan perkongsian saya. Etika dan peradaban dalam kepelbagaian tamadun dalam aspek peradaban Islam, Melayu, Cina, India, dan yang terakhir Barat. Kita akan pergi satu persatu dalam peradaban-peradaban ini. Baiklah, kita pergi pada peradaban yang pertama, yaitu peradaban Islam atau tamadun Islam. Dari segi sejarah, tamadun Islam bermula dengan Nabi Muhammad SAW pada abad ke-7 di Semenanjung Arab. Tamadun Islam berkembang pesat selepas kewafatan Baginda. Penyebaran Islam tahun 622 Masehi atau hijrah ke Madinah. Ini adalah pada tahun ini merupakan peristiwa hijrah ke Madinah yang menandakan bermulanya era politik, sosial, dan pemerintahan Islam. Pada tahun itu juga menjadi asas kepada kalender hijrah, yaitu 1 hijrah lah. Oke, zaman Khulafa Ar-Rasyidin 632 hingga 661 Masehi atau bersamaan dengan 11 Hijrah hingga 40 Hijrah. Selepas kewafatan Nabi, kepimpinan diteruskan oleh Abu Bakar, Umar, Uthman, dan Ali. Ini adalah antara pengganti ataupun khalifah Islam lah. Waktu ini menjadi asas pembinaan tamadun Islam yang kukuh dalam aspek pentadbiran, politik, dan perluasan wilayah. Melalui penaklukan dakwah, Islam ini tersebar di seluruh dunia, tidak kira di Barat, Afrika, Asia, maupun Eropa. Seterusnya, dalam aspek etika. Etika peradaban Islam berakar umbi ataupun berteraskan daripada Al-Quran, hadis, fiqh Islam yang menekankan keadilan, belas kasihan, dan kesejahteraan ekonomi. Contoh etika dan peradaban yang masih dikekalkan atau digunakan sehingga sekarang yaitu zakat. Apa ini zakat? Zakat ini adalah satu kewajiban sosial yang bertujuan mengurangkan jurang ekonomi, memberi kebaikan kepada masyarakat yang memerlukan. Maksudnya di sini semua orang Islam yang mampu wajib untuk memberi zakat untuk disalurkan kepada orang-orang yang memerlukan ataupun orang-orang yang miskin lah. Yang kedua, konsep ummah. Islam menekankan persaudaraan dan tanggung jawab bersama dalam masyarakat sehingga sekarang lah. Contoh yang kita boleh ambil adalah setiap hari Jumat umat Islam akan pergi menunaikan sholat Jumat di masjid secara beramai-ramai. Kita pergi pada kaitan dengan teori. Kaitan dengan teori kita boleh kaitkan dengan dua teori di sini, yaitu theological dan deontiological. Theological pula terbagi kepada dua, yaitu utilitarianisme dan egoisme. Apa itu utilitarianisme? Utilitarianisme itu adalah suatu perbuatan yang membawa manfaat kepada orang ramai lah ataupun orang lain. Manakala egoisme itu suatu tindakan yang membawa kebaikan kepada diri kita sendiri. Deontiological pula bermaksud sebagai suatu peraturan ataupun tindakan ataupun budaya yang harus diikuti oleh semua orang, tidak kira perbuatan itu ataupun undang-undang tersebut membawa kebaikan daripada diri kita ataupun tidak. Oke, kaitan peradaban Islam dengan teori theological dalam aspek utilitarisme adalah
Yang pertama, zakat sebagai bentuk manfaat sosial yang memberi kebaikan kepada masyarakat keseluruhan. Seterusnya, dalam aspek egoisme, ajaran-ajaran Islam nih membentuk tanggung jawab pribadi untuk menjaga hubungan baik dengan keluarga dan juga kepada masyarakat. Dalam aspek teori dan theological, tindakan mengikut perintah agama, contohnya menunaikan sholat, adalah kewajiban moral yang perlu dilakukan tanpa mengira akibat. Tamadun Melayu. Oke, peradaban yang kedua. Tamadun Melayu bermula berkembang di Nusantara sejak abad ke-7. Contohnya kerajaan-kerajaan seperti Sriwijaya, Majapahit, dan Kesultanan Melayu Melaka. Tamadun Melayu banyak dipengaruhi oleh Hindu, Buddha, Islam, dan Barat. Etika dan peradaban Melayu mulai dibentuk oleh nilai agama dan adat serta budaya selepas kedatangan pedagang-pedagang luar daripada India, Cina, dan juga Barat lah. Ini kita boleh nampak di bawah ini ada gambar peta Tamadun Melayu. Seterusnya dalam aspek etika, Tamadun Melayu banyak dipengaruhi oleh ajaran Islam dan adat tradisional Melayu. Tamadun ini menekankan keharmonian, respect ataupun kita panggil hormat menghormati, dan solidarity sosial. Contoh etika dan peradaban yang masih dikekalkan sehingga sekarang kita boleh lihat dalam aspek adab lah, yaitu penghormatan kepada orang yang lebih tua dan pemimpin yang mencerminkan keharmonian sosial dan budaya yang berterusan. Contoh lain yang boleh kita lihat adalah rukun tetangga. Dalam masyarakat Melayu, perasaan tanggung jawab terhadap jiran adalah nilai penting dalam mewujudkan keharmonian. Contoh lain yang kita boleh ambil adalah semasa rumah terbuka. Semasa rumah terbuka, contohnya hari raya, masyarakat Melayu akan memanggil jiran untuk makan bersama dalam rumah terbuka tersebutlah. Contoh lain juga yang kita boleh ambil adalah kewujudan KRT, yaitu Community Rukun Tetangga. Di sana kita boleh lihatlah contohnya KRT Kampung Linsudan, KRT Kampung Air Tawar, dan sebagainya. Itu menunjukkan rukun tetangga ataupun wujudnya tanda keharmonian dalam sesuatu kawasan lah. Kita kaitkan dengan teori theological dan theological. Yang pertama dalam aspek utilitarianisme, menjaga keharmonian sosial melalui adab dan rasa tanggung jawab bersama. Maksudnya di sini melalui peradaban Melayu yang menekankan keharmonian, secara tidak langsung kita dapat menjaga hubungan sesama dengan orang yang lain. Dari segi egoisme pula, kesejahteraan individu dalam keluarga dan masyarakat adalah penting untuk menjaga keharmonian community. Teori yang kedua, theological, bertanggung jawab moral untuk menjaga adab, berperilaku baik terhadap jiran dan masyarakat, berasaskan agama dan adat. Seperti yang saya sudah cakap sebentar tadi, tamadun ataupun peradaban Melayu ini banyak dipengaruhi oleh ajaran agama Islam dan adat istiadat tradisional Melayu lah. Seterusnya kita pergi pada peradaban yang ketiga ataupun tamadun yang ketiga, yaitu tamadun Cina. Tamadun Cina merupakan antara tamadun yang tertua di dunia, bermula sejak 4.000 tahun yang lalu di lembah Sungai Huanghe atau Sungai Kuning. Hidup
masyarakat tamadun Cina adalah berasaskan pertanian dan perdagangan. Kita boleh lihat di peta di bawah, ini merupakan kedudukan mana Sungai Huanghe berada lah. Dalam konteks etika, tamadun Cina banyak dipengaruhi oleh ajaran Konfusianisme dan Taoisme yang menekankan nilai hierarki, keharmonian, dan peraturan moral. Contoh nilai etika dan peradaban yang masih dikekalkan sampai sekarang adalah konsep filial piety, yaitu kewajiban anak untuk menghormati ibu bapak, nenek moyang mereka adalah prinsip utama dalam kehidupan masyarakat Cina. Maksudnya adalah menjadi satu kewajiban kepada anak-anak untuk menghormati orang yang lebih tua daripada mereka, lebih-lebih sekali kepada ibu bapak dan nenek moyang. Yang kedua adalah sistem keluarga. Masyarakat Cina memberi penekanan kepada hubungan kekeluargaan yang kuat dan tanggung jawab antar generasi. Asas pemikiran etika dalam tamadun Cina. Ada 3 asas pemikiran dalam tamadun Cina, yaitu yang pertama Konfusianisme yang diasaskan oleh Konfusius ataupun dipanggil Kongfuzi. Seterusnya legalisme diasaskan oleh Han Feizi, dan Taoisme diasaskan oleh Laozi dan Zhuangzi. Konfusius, ajaran Konfusius. Ajaran Konfusius ini mengutamakan moral, hierarki sosial, dan tanggung jawab keluarga. Manakala legalisme ini, ajaran legalisme menekankan undang-undang yang ketat, disiplin, dan hukuman sebagai cara mengawal masyarakat. Sehingga kan jenayah-jenayah yang kecil pada masa itu juga dikenakan hukuman berat sebagai cara untuk memberi pengajaran kepada masyarakat untuk tidak melakukan jenayah tersebut. Dan yang ketiga, Taoisme daripada Laozi dan Zhuangzi menekankan keseimbangan alam, yaitu yin dan yang, kesederhanaan, dan hidup harmoni dengan alam. Kaitan dengan teori. Dari aspek utilitarianisme, fokus pada manfaat sosial yang dihasilkan melalui keharmonian dan keluarga dan masyarakat. Dalam aspek egoisme pula, kehormatan pribadi dan status dalam masyarakat adalah penting, tetapi harus diselaraskan dengan keharmonian sosial. Dalam teori deontologikal pula, tanggung jawab moral untuk mengikuti peraturan moral dan menghormati tradisi seperti dalam ajaran filial piety. Contoh lain juga yang boleh digunakan adalah ajaran legalisme tadilah untuk mengawal masyarakat dan wajib untuk dipatuhi oleh semua lapisan masyarakat. Baiklah, kita pergi dalam tamadun India pula. Dari sejarah, tamadun India juga merupakan antara tamadun yang tertua di dunia, bermula sekitar 2500 sebelum Masehi di lembah Sungai Indus. Dan kita boleh lihat dalam peta di bawah ada banyak kerajaan-kerajaan yang terbentuk di lembah Sungai Indus. Contohnya kerajaan Mohenjo-daro, Harappa, dan sebagainya. Tamadun Indus ini juga melahirkan agama-agama besar yang ada di dunia sekarang. Contohnya Hindu, Buddha, dan Jadaisme. Baiklah, dalam aspek etika, peradaban India banyak dipengaruhi oleh tradisi Hindu, Buddha, dan Jadaisme yang mempromosikan tanpa kekerasan, dharma, yaitu kewajiban, dan pencapaian pembebasan. Contoh etika dan peradaban yang masih dikekalkan
digunakan sehingga sekarang, yaitu ahimsa, yaitu tanpa kekerasan, di mana ajaran Hindu dan Buddha menekankan pentingnya tidak melakukan kekerasan terhadap semua makhluk hidup. Even walaupun kita terbunuh semut pun, sekecil semut, kita wajib untuk minta maaf kepada Tuhan lah. Contoh yang kedua, dharma, yaitu kewajiban individu untuk bertindak dengan cara yang betul dalam kehidupan untuk mencapai moksha, pembebasan rohani. Asas pemikiran etika dalam tamadun India. Ada 3 di sini, yaitu Hindu yang pertama, kedua Buddha, dan yang ketiga Jainisme. Hindu ini mengajar tentang dharma ataupun kewajiban moral, karma, hukum sebab akibat, yaitu kalau dalam pemahaman kita, karma apabila kita berbuat baik, nanti suatu hari nanti orang lain juga akan berbuat baik dengan kita, dan begitu juga sebaliknya lah jika kita berbuat jahat. Moksha, pembebasan dari siklus kelahiran dan kematian. Buddha pula mengajarkan 4 kebenaran mulia dan jalan berunsur 8 untuk mengatasi penderitaan dan mencapai nirwana. Jainisme pula menekankan non-kekerasan, tanpa kekerasan, pencapaian pembebasan, yaitu moksha melalui disiplin spiritual dan penghormatan terhadap semua bentuk kehidupan. Kaitan dengan teori, dari aspek utilitarianisme, ahimsa dan tindakan yang mengurangkan penderitaan dianggap sebagai tindakan yang memberi manfaat kepada semua. Yang macam tadilah, kepada semua kehidupan kita mesti berbuat baik untuk kebaikan semua. Dari aspek egoisme pula, pencapaian kebahagiaan pribadi melalui pemenuhan dharma dan karma adalah penting dalam ajaran Hindu dan Buddha. Teori yang kedua, deontologi. Tindakan mengikut kewajiban moral seperti mengikut dharma dan amalan tanpa kekerasan adalah kewajiban yang perlu dilakukan tanpa mengira akibat. Ini adalah kewajiban semua orang lah. Tamadun Barat, tamadun yang terakhir. Dari segi sejarahnya, dia bermula dengan peradaban Yunani kuno yang memberi penekanan kepada rasionalisme, demokrasi, dan falsafah. Kerajaan Romawi dan zaman pertengahan memperkenalkan sistem undang-undang dan hak individu yang menjadi asas tamadun Barat modern. Baiklah, ini adalah cetak alir berkaitan dengan kronologi peradaban ataupun latar belakang tamadun Barat lah. Bermula pada tamadun Yunani atau Greek. Di sini ada banyak tokoh-tokoh yang terkenal seperti Plato, Socrates, dan sebagainya. Dan pergi kepada tamadun Roman. Bila kita coba dengan tamadun Rom, secara tidak langsung kita akan berpikir tentang Sparta, yaitu tentara yang kuat, di mana tamadun Rom ini sangat menekankan aspek ketenteraan dan kekuatan. Fisikal juga sangat penting, di mana orang masa itu tegap-tegaplah untuk berjuang meluaskan empire mereka pada masa itu. Zaman gelap, zaman pertengahan, zaman Renaissance, kebangkitan semula pada abad ke-17 hingga abad ke-17. Kemudian zaman pencerahan, dan sekarang dari abad ke-18 hingga abad ke-21 sekarang nih adalah revolusi industri. Dalam aspek nilai etika, tamadun Barat nih banyak dipengaruhi oleh falsafah Yunani, Kristianisme, dan prinsip enlightenment yang menekankan hak individu, rasionalisme, dan kebebasan. Contoh etika dan peradaban
yang digunakan sehingga sekarang adalah demokrasi dan hak individu, di mana konsep demokrasi dan hak individu dalam peradaban ini dan Romawi masih lagi digunakan. Malah seluruh dunia menggunakan prinsip demokrasi, yaitu kebebasan bersuara. Contoh yang kedua, kebebasan berpikir. Rasionalisme dan kebebasan berpikir dalam zaman penjarahan Barat mempengaruhi perkembangan sains dan falsafah. Kaitan dengan teori dari aspek utilitarianisme, sistem sosial yang memberi manfaat terbesar kepada masyarakat seperti yang dicadangkan oleh tokoh-tokoh seperti John Stuart Mill, yaitu kebebasan bersuara, demokrasi. Kemudian egoisme, hak individu untuk mengejar kebahagiaan pribadi adalah teras dalam pemikiran Barat. Di mana di sini pemerintahan Barat nih menggunakan pemerintahan jenis kapitalis, di mana pemerintah tidak campur hal dalam urusan rakyat. Kemudian deontologi, undang-undang moral yang mengutamakan hak individu dan kewajiban moral dalam sistem perundangan seperti yang dijelaskan oleh ini undang-undang yang wajib dipatuhi untuk diri sendiri dan masyarakat. Oke, perpaduan di Malaysia dari aspek sejarah dan kepelbagaian. Malaysia, seperti yang kita tahu, ada banyak etnik, agama, budaya, dan kaum lah. Oke, gambar di bawah ini kita boleh lihat ada banyak latar belakang masyarakat. Contohnya Melayu, Cina, India, kaum seperti dusun, Iban, dan orang asli. Ini adalah satu keunikan yang ada di Malaysia. Dasar perpaduan nasional. Sejak kemerdekaan, Malaysia telah mengimplementasikan berbagai dasar untuk memupuk perpaduan nasional, termasuk dasar ekonomi baru DEB, rukun negara, 5 prinsip rukun negara, dan konsep satu Malaysia yang bertujuan untuk menyatukan rakyat daripada berbagai latar belakang. Sudah semestinya untuk mengekalkan perpaduan atau meningkatkan perpaduan ada banyak cabaran. Yang pertama, ketidaksamarataan ekonomi, ketegangan agama, dan perbedaan politik. Ini adalah 3 perkara yang biasa menjadi cabaran utama dalam sesebuah negara meningkatkan perpaduan. Kenapa perpaduan itu penting? Salah satunya adalah keharmonian sosial. Sebab perpaduan ini adalah kunci kepada keharmonian sosial dalam masyarakat yang berbagai kaum. Seterusnya, pembangunan negara. Perpaduan antara kaum dan etnik adalah asas pembangunan sosial, ekonomi, dan politik yang stabil. Apabila perpaduan antara kaum atau antara masyarakat kuku, kerajaan tidak hanya fokus, tidak perlu fokus lagi untuk perpaduan, dan kerajaan boleh fokus untuk aspek-aspek lain lah, yaitu pembangunan ekonomi dan sebagainya. Perpaduan di Malaysia juga kita boleh kaitkan dengan teori theological dan deontological. Dalam aspek utilitarianisme theological, perpaduan sebagai kebaikan bersama. Dalam konteks Malaysia, antara contoh tindakan yang boleh meningkatkan kesejahteraan adalah usaha untuk meningkatkan kesetaraan ekonomi dan sosial antara kaum. Ini adalah peranan kerajaan lah. Yang kedua, keharmonian sosial. Untuk mencapai keharmonian sosial, Malaysia memerlukan tindakan yang memberi manfaat kepada semua untuk mengurangkan ketegangan antar etnik dan meningkatkan kesejahteraan kolektif. Dari aspek egoisme,
kesejahteraan individu dalam masyarakat berbelang kaum sangat penting. Dalam pada individu mengejar untuk kesejahteraan pribadi, individu tersebut juga perlu mematuhi tanggung jawab sosial. Pentingnya keharmonian diri dan community. Egoisme dalam Malaysia memerlukan keseimbangan antara kehormatan individu dan masyarakat, keharmonian dalam masyarakat yang berbagai. Contohnya cara kita berpakaian lah, karena berpakaian sopan, lebih-lebih lagi kepada golongan wanita. Dalam aspek non-theological, kewajiban moral untuk mewujudkan perpaduan. Deontologi berfokus kepada kewajiban moral untuk bertindak dengan cara yang betul dan berasaskan prinsip moral yang jelas. Dalam konteks Malaysia, kewajiban moral adalah untuk menghormati setiap etnik, agama, dan budaya serta berusaha untuk mencipta negara yang adil dan harmoni. Rukun negara dan prinsip moral. Ini adalah contoh-contoh aspek yang perlu dipatuhi oleh semua orang. Prinsip-prinsip negara. Ada 5 di sini. Kesimpulannya, kedua-dua teori theological dan non-theological memberi pandangan yang berbeza, tetapi saling melengkapi antara satu sama lain tentang bagaimana perpaduan Malaysia dapat dicapai. Sekian dan